Masibavuleleni. Suko ke nibe nabantu. Ayisindanga le ngoma. Nkosi yam. Ayisindanga le ngoma. Xa ndiyayithatha khange ndisinde. Nkosi yam. Ndibuyile ke ngoku nantsi ingubo kamama. Unompula. Nantsi ingubo kamama uNompula. Ngoku mamfundisi xa izawumvulela amazwi. Xa ndizayixhoma. Ya. Mamfundisi andizufika mna. Nkosi yam. Andizufika pha. Emntu azandibethelela isikhonkwane pha. Ndicela kulunge isikhonkwane. Nkosi yam. Yes. Kulunge ihamile. Ukwenzela xa ndizakwenza lo msebenzi wokuxhoma le ngubo. Yes. Andizuqwakaza lo msebenzi. Skipioni ngoku mama. Skipio. Asizuqwakaza lo msebenzi. Nantsi ndibeke ngapha. Ingxaki ebingumama seyikhulile. And ndoyika nento ethi kukho umamfundi umama bishop uSindi. Ujonge ngamehlo abomvu. Kukho umama uMagxarha uMahathi. Naye ujonge le nkonzo ndiyayincanca kula maxhegwazana. Hey. Uthuma umfundisi. Uqhayisanga ntoni wena? Ungaqhayisi ngoYesu. Amen. My God. Nkosi. Oh my Lord. Umane usithi uzithanda kangaka kuthatha yena enkonzweni ngoba ufuna ubona. Nkosi yam. Ndifuna ubonwa xa kutheni. Ngoba ingxaki yam ndisebenzele izulu. Nkosi yam. Uqale mama. Hey. Abantu enkonzweni kukho iititshala eziphethe red band Nkosi. ezikujongileyo uba wenza kakuhle, sewenza kakuhle ke ngoku. Yes. Akathandi umntu wasenkonzweni. Nkosi yam. Wenze kakubi ugxekwe kufana. Eyona nto masiyenze enkonzweni uthuba umfundisi noba kwenzeka ntoni noba uhlelwa yintoni ekusalayo bekithemba lakho. Amen. Uzafunda mamfundisi. Amen. Uzafunda mamfundisi. Bawufundisa uba umongameli uzabethelela. Cela Nkosi. undifundela ke mama. Igama ke lenkosi mabongo. Amen. Ndizawufunda iincwadi zobethelela isikhonkwane. Nkosi. Ngu-22. Ivesi ngu-22. Fundeka ngolu hlobo. Ndiya kusibeka isitshixo sendlu kaDavide esixhantini sakhe. Avule kungabikho uvalayo. Avale kungabikho uvulayo. Ndimbethelele abe sisikhonkwane endaweni eqinileyo, abe yitrone yozuko kwindlu Nkosi. Sawuphinda, mamfundisi, laa ndawo. Ndimbethelele, izobethelela mawam. Nkosi yam. Ndimbethelele. Ndimbethelele abe sisikhonkwane endaweni eqinileyo. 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 Amen. Amen ke, inkosi yozuko ke mayibe nabantu. Mose, okokuqala ebethe umamfundisi ngakumbi iincwadi zakhe. Heyi. Nkosi yam. Ndizibone zonke bezithetha, wathi kodwa ngakumbi iincwadi zakhe. Hallelujah. Andinayo nam iculo. Kodwa unayo. Unalo yena lo mama. Amen. Ubuye etrowa ngoku mongameli wam. Lo mama uneBhayibhile. Hey. Lo mama nanku umsimbili. Hey, uphelele. Uphelele lo mama kashoti ngalo. Nkosi yam. Lithini izwi ngakumbi iincwadi zakhe. Hey, Xa uyolanda le ngubo. Xa ndiyolanda le ngubo. Nkosi yam. Se. Nantsi ingubo kamama uMonica. hey. Awu madoda. Nantsi ingubo kamama uNompula. Nkosi yam. Nantsi ingubo. Fana neyakho mongameli wam. Izayixhama. Ndandinoba ndizofika napha. Uzawufuna. Mandikuphathele ngokwam. Amen. Uzawufunda noma. Igama ke lenkosi malibongwe. Amen. Ngoku sizawufumana amazwi woxhoma ingubo. Ngu-3 verse ngu-14. Afundeka ngolu hlobo. Njengokuba ke uMoses wayiphakamisayo inyoka entlango, Ewe. Hey. kumele kukuphakanyiswa kanjalo uNyana woMntu, ukuze bonke abakholwayo kuye bangatshabalali, koko babe nobomi obungunaphakade. Nkosi yam. Masixhome egameni loyise, lonyana, umoya oyingcwele. Amen. Amen. Xa ndizobuyisela ke ngoku inkonzo umntu bendiyithatha kuye. Amen. Ndizoyincina bawo le ngubo. Zinto zam mina le ngubo. Nkosi yam. Bethunana ndihambile nomama Nompula. Amen. Nkosi yam. Kodwa ithuba elifitshane. Lincinci gqithi ithuba andinike lona uThixo uba mandihambe nalo mama. Awu madoda. Nantsi ke le ngubo. Yes. Yile ngubo mos. Ewe nje. Yiyo kanye. Ayishoti bamfundisi. Hayi. Beza nazi Yonke into ikhona. Jesus. Ya. Ebengelo xelegu. Ayitshanga no. Se. Ayitshanga no. Ayithanga. Yes. Ayitshanga ma. Awu. Andithanga xa ndifika kwaNompula. Ndakhangela ijoyini ndadibana neejoyini eziliqela. Ndithe xa ndifika ndifuna ijoyini endiyikhokhelayo, ndifika khona le ngubo. Jesus. Nkosi yam. Umnqa akho nto angenayo nathuphisi khona. Yes. Hayi mani. Neskipu nazo. Hey. Iijakhethi zikhona. Hey. Nkosi yam. Akho nto ebengenayo loo mama yile nkosi. Khanye ubhide nje ngumcimbi omncinci. Hey. Awu madoda. Bephelele. Akho nto ebengenayo. Sinyamezele. Yile ngubo ke yaseBhetesayida le. Intle nje. Hey. Yebethunana andiyixhomi kuba ndicenga uthando kwahlobo. Yeyi. Nkosi yam. Awucenganga. Masingathi ke ngoku ngenxa yoba kukhona gawuni kwakho uzawuzixelela uba ndizawufika umamnongameli azongqisha kwakho phantsi. Jesus. Nkosi yam. Sixakekisa. Ubaxelele mamongameli. Awuhambi inkonzo. Zikulawudo. Uthathe Umvidorayize kahle lo mama. ingubo yam yamaxabiso ayikho Hayi, zikulawudo, ayikho nasesipotsini le ngubo. Yes. Ayikho kwisport. Hallelujah. Ingubo yam yamaxabiso. Hayi, ndiyakuthanda. Uthatha ingubo yam yamaxabiso. Siyatshintshana Nkosi yam. nawe, mongameli. Uyayisonga wena. Uyifake ngaphantsi. Oh madoda. Afike unokufa ngoba uyafika. Ngokwangoko njonga ngoku. Silapha nje umama nompula simfakanga pilisi. Yes. Hallelujah. Jerusalem. Hey. Asimfakanga pilisi kodwa uphingwe. Hey. Wena uhamba inkonzo unethemba uba bakhona mama unkohle bayasithanda izinto. Hey, Nkosi yami. Okanye siyakuthanda udongo. Ndiyakuthanda Siyathanda ke mna uhamba. udongo. Mna ndiyakuthanda udongo. Nkosi yami. Kodwa ndijonge ndibe kufanelekile uba undijongile. Miss God. Ndijonge kufanelekile. Bethunana masingathi sithetha mihla nezolo ezinkonzweni uba masihambeni inkonzo okanye xa nengxaki ndixelele. Xa ndikugilile xelela umama mfundisi xa ungakwazi uzakho. Hallelujah. Le nto nditsho uba ithuba lam nalo mama belincinci. Nkosi. Ndinqamile. Ithuba lam nalo mama. Ilizwe lesithandathu. Ndihambe naye kancane. Nkosi. Ndiyaphawula kodwa uba inkqubeka phambili Nkosi yam. uyayithanda. Futhi nenkonzo uyayithanda. Yingoma uyayithanda. Hey. Ndicelwa singenziwa amaxeleko. Bethunana sikhokhele. Ekhokheleni kwethu kodwa abantu esibakhokhelayo basenza amaxeleko. Ewe man. Hallelujah. Ngoba uba bekungaziwanga kule join ngekusithwane namhlanje. Nkosi. Ibhedesana. Iphi ibhedesayida? Intle mahala ingcwabe. Cause kutshiwo. Mahle mahala singcwabe. Balibala abantu uba ithini hambo yakhe. Yes. Ihambo. Ithini hambo. Yes. Enkonzweni masixa uzawuhlala. Kuthiwa kukho imisebenzi. Naliphi na ibandla linemisebenzi yalo. Kukhutshwa imali. Kuyahanjwa. Yeah. Ndifile ke ngoku. Ndifuna kuzeba. Nkosi yam. Ngoba lona imali eninzi. Ngoba lona imali eninzi kwakhe. Akufanele aziye kum. Ngoba mna ndinegunya uba ndinaso nesithe president isipeleti. Hey. Bawumadolo. Ngoba lona imali eninzi. Mabhedesayide. Masilungiseni uhamba. Amen mama. Masilungiseni uhlala. Oh, nathi. Ndifuna ke ngoku ungathethi ndodwa. Yes. Mhlawumbi mna ndodwa ndingumamncambaca ndaze liqala kwamnompulu. Bakhona balaziyo. Kodwa bazokwazi ukwenza le nto kule ndawo. Uhleli uyazi uba anguye wena umahluleli kamamnompula. Hey. Mamnompula ngoku ujongene ngqo noThixo. Ewe. Uxoxa amatyala akhe. Nkosi yam. Wena xa funa uzomosha le nkonzo intle kangaka. Hey. Kodwa uhleli uyazi uba wena nguye umohluleli. Uyaxoxa umamnompula noThixo wakhe. Amen. Ndizawunika umama, oomama phofu.